Desde 2011, el mundo escucha las trompetas del apocalipsis. Sonidos metálicos que hacen vibrar las ventanas. Nadie sabe qué son. NASA has released a statement regarding the recent celestial events. La NASA dice que es ruido de fondo, pero yo soy ingeniero de audio. Y sé distinguir una fricción natural de un audio sintético. Ayer, el sonido empezó sobre mi ciudad. Saqué mi micrófono parabólico y grabé el audio en alta fidelidad. No era viento. Al mirar el espectrograma, me quedé helado. El ruido tenía un bucle perfecto, una repetición exacta cada 14 segundos. La naturaleza no hace bucle. Bajé la velocidad y apliqué filtros. El sonido metálico desapareció y surgió una voz humana amplificada millones de veces. Calibration Phase 4. No eran trompetas, era una prueba de sonido. La voz repetía en fase de calibración 4, un proyecto rayo azul en espera. Project Blue Beam Standby. Están preparando una falsa invasión. Quieren que miremos al cielo con miedo. Pero entonces, mi nariz empezó a sangrar. El audio tiene infrasonido, una frecuencia para causar pánico. Me sentí mareado. Vi sombras en mi habitación que no estaban ahí. Intenté subir el archivo, pero mi internet se cortó. Mi router se quemó. Saben que lo grabé y afuera el sonido cambió. Ya no son trompetas, es una turbina. Y el cielo. El cielo se está pixelando. La proyección está fallando. No crean lo que vean mañana. Es un show. Están proyectando algo enorme sobre la ciudad. No miren arriba.